Zo mensen, goedemiddag. Gaat het met jullie? Alles lekker? Wat hebben jullie allemaal gedaan vandaag? Zijn jullie naar de kerk geweest? Zijn jullie naar de mandir geweest? Zijn jullie naar de moskee geweest? Wat hebben jullie allemaal gedaan vandaag? Lieve mensen, hoe gaat het met jullie? Alles lekker toch? Vandaag is het echt prachtig weer in Suriname. Het is echt mooi weer. De zon schijnt. Het is echt mooi weer. Ik denk iets van 40 graden Celsius, denk ik wel. Het weer is echt prachtig, fantastisch. Lieve mensen, wat hebben jullie gegeten vandaag? Of wat gaan jullie koken vandaag? Beetje rijstkip, of een bami, of een soep, wat gaan jullie maken? Nou, ik hoop dat jullie het allemaal goed maken, dat het goed gaat met jullie allemaal, dat jullie het allemaal fijn maken. Dat hoop ik van harte. Zij die naar de kerk zijn geweest, natuurlijk, ik hoop dat jullie ook voor ons, die niet zijn geweest, hebben gebeden voor ons, dat hoop ik. Ik hoop hoe ik jullie zo wist aan ook. En verder mensen, ik krijg bepaalde berichten binnen, althans, ik word getagd in bepaalde berichten en zo. Mensen vragen me om advies en zo, om te reageren op bepaalde berichten over het terugkeren van bepaalde mensen naar bepaalde partijen. Not my business. Not my damn business. Ik bemoei niet met zulke dingen. Ik heb er geen tijd voor. Ik ga me echt niet bezighouden met zulke dingen. Echt niet. Nee. No way. Als mensen van partijen willen veranderen, als mensen voor een andere partij kiezen en zo, is hun business. Ik bemoei niet met die dingen. Ik snap niet waarom er zo'n grote heisa werd gemaakt. Ik snap niet waarom er zo'n grote heisa werd gecreëerd. Dat Benny Miranda dit, Benny Miranda is terug naar VAP, Benny Miranda dit, Benny Miranda zus. Lieve mensen, Disma en vooral de muizes zeggen bla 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 over Benny Miranda toch? Ze zijn jaloers, lieve mensen. Ze zijn jaloers op Benny Miranda. Ik heb een aantal arbeiders nu, hè. Ik heb een aantal arbeiders. Vraag ze maar hoeveel ik ze betaal per dag. Vraag ze hoeveel ik ze betaal per dag. En vraag ze of hun geld achterblijft. Vraag hoeveel ik betaal per dag. Dus de mensen die bla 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 over Benny Miranda. Er zijn zoveel mensen die bla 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 over Benny Miranda. Zoveel rommel vertellen ze over Benny Miranda. Dit, Benny Miranda, dat, Benny Miranda, zus. Sosolei. Weet je hoeveel arbeiders ik heb nu? En die arbeiders van mij, vraag hun hoeveel ik ze betaal per dag. Vraag die arbeiders hoeveel ik ze betaal per dag. En no money etanabaka. No money etanabaka. En no materiaal etanabaka. No materiaal san etanabaka. Hier zie je arbeiders. No de. Nee, laat me niet. Make me no taktum si voeren hier. Make me no taktum si voeren. Maar wat ik jullie wil zeggen is dat eigenlijk mensen die bla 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 over Benny Miranda zijn gewoon jaloers op mij. Na jarusu mensen. Een politiek partij gaat geen woning bouwen voor iemand. Een politiek partij gaat geen auto kopen voor iemand voor bijna 2 miljoen SRD. Een politiek partij doet dat niet. Een politiek partij nego bij wawagi ons nog bijna 2 miljoen SRD. Een politiek partij nego bouw osokisma. Een politiek partij nego bij
no go pai fu mortal giu. Wan politiek partij nee, doe dus aan dat je moet het zelf doen. Inom denk je dat omdat je gonna een politiek partij. Inom denk je dat je gonna een politiek partij. Da politiek partij ook bij wawagi giu. Inom denk je dat je gonna een politiek partij. Da politiek partij ook bij wawagi giu voor bijna 2 miljoen SRD. Inom denk aan dat die. Inom denk dat je gonna een politiek partij. Da politiek partij ook bij wan grongiu na hoofdweg. Inom denk dat je gonna een politiek partij. Da politiek partij dat je teke urokomang. Voor meke wan picking also. Dat je teke ome urokomang. Da politiek partij opai de urokomang giu. Asan dat na bestaat. No one politiek partij nee dosan dat. Je moet het zelf doen. En daarom moet je plannen. Dus lieve mensen. Alla de muizen saaieren en bla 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 over Benny Miranda dit, Benny Miranda dat. Na Jarusu de Jarusu zijn jaloers op mij. Na Jarusu de Jarusu. Na Jarusu de Jarusu. De Jarusu tap Benny Miranda, dat is het gewoon. No, de me een aantal eurocommand toch, lieve mensen. Dat de eurocommanditie. De eurocommanditie toch. Zo'n voor de man naar 1500 SRD per dag. Zo'n voor de man naar 1000 SRD per dag. Zo'n voor de man naar 1200 SRD per dag. Politiek partij no payasan dat je moet het zelf betalen. Je moet abi apaisa dat om zichzelf te betalen. Politiek partij nee, dat is aan dat die. Politiek partij no poti benzine in je wagi giu. Politiek partij no go tanken giu. Je moet het zelf doen. Awagi ja. Teme go tanken na 3000 SRD. Benzine min poti. 3000 SRD of 4000 SRD. Benzine min poti. Politiek partij no, dat is aan dat giu. Alla desmaja online, de matif media, de friends, welkom. Of our Fabian Castile. Abalaf me voor Parijs en alla de tasama. Maar me gewoon pikitor ja even aan desma. Desma. Me soorde toch, me soorde a realite no jaman seke. Desma, de Benny Miranda dit, Benny Miranda dat, Benny Miranda de den de tap mining, heer neti den de tap mining. Fabian Castile. No de. Angata brada mi Vincent Lipo. No de ibrada abu een aantal eurocommand tok. Dat de eurocommand sam abi, sai euroko gimi tok. Ik kan rijden en stop dat je actie eurocommand. Ome ben Miranda op een pay per dag. Dat doet agi tok. If mine pay de man ook een euro tok. If mine pay de man ook een euro. Zo'n voor de man naar 1000 kolu per dag. Zo'n voor de man naar 1200. Zo'n voor de man naar 1500 per dag. Me pay de man. Nooit wan daka de mamoni etana baka. Nooit wan daka de mamoni etana baka. Hoe lang zijn we al bezig? Bijna een maand. Bijna minosa precies. Maar pas aan wamun kabasa de bezig. Actie de man voor de mamoni etana baka. De mamoni na etana baka. Alla de mame pay op tijd. Dus de Teyere desma e bla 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 over Benny Miranda. Na jarusu de jarusu tok. Desma sai bla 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 over Benny Miranda. E tak ome kaulo rommel. Na jarusu de jarusu. Na jarusu desma dat de jarusu. Teyere desma. Teyere ome sma e bla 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 bla. Jere ome muizes e bla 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 over Benny Miranda dit, Benny Miranda dat. De jarusu. Na jarusu de jarusu ta Benny Miranda. De taki Benny Miranda dit, Benny Miranda dat, Benny Miranda dit, Benny Miranda zus. Ta de na wan kaulo goro mi bay na hoofdweg mi bay a kaulo goro dati. Isabo me monya goro dati kos. If mi boka money dat kon aini SRD, isabo me money ay kost. Santi sami fill up. Santi sami fill up dape. Santi sami buy fill up dape. Isabo me money apasa 200,000. Sami buy santi fill up. Pokline man. Ala day, ala yute a pokline man kong. Isabo me money impaya pokline man.
Apoklain man vanaf IT duzu SD de mijn actie in pay de man ala day te de man kon amoni dat na amoni dat de mijn actie ala yuru te de man kon in pay de man amoni dati poklain man ala de man even de money op tijd ala de man ekis de money op tijd no de aantal arbeiders sami abisai word ook gimi de aantal arbeiders sami abisai word ook gimi top arbeiders top komen. 1000 SD per dag bepaalde maikjes. Trama naar 1200, trama naar 1500, trama naar 2000 en meer. Afhankelijk voor ofara demande. Nou, voor de mamoni jabaka, ala de mij vinden de money. Dus mensen, te je wan sama konkutu beni miranda gi mama pima sama dati po aitapu. Te yero was ma konkutu beni Miranda of kontak wan roddel lei over beni Miranda. Mama pima asma dat poai tapo. Dat i moet doen. Teigen taki mama pima in poai tapo. Bika na jarusu de jarusu. Na jarusu toch. Ze zijn jaloers. Ala desma say bla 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 dape. Desma say bla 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 bla. Ami de mu ko make em buy wat dog sigi de make dem bori. Ami de mu ko make em buy one tanga fogi de make dem bori. One doxy make dem bori. One day bla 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 bla. Scare no kaulo. Maar de bla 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 bla. De kosi Miranda. Hier de kosi Benny Miranda. Hier de roddelen over Benny Miranda. Scare no kaulo. Aso a kaulo pets be me kasam vento ma a stop no. Mami balenka. Mi sorenka dat. A day di one for the man da pay kaimine bakatok. A day di one for the abob man da pay kaimine baka. Dat tem yo go live tap abob. Da abob e boko direct. A do shefu abob. A langa komoto ya pasa kayen gwe. A langa komoto ya pasa. A langa komoto ya. A do shefu di me abi over abob. A do shefu di pay hey abi over abob. A langa komoto ya pasa parais gwe. Me abu wan kopi fa hi do shefu dati. A wan kopi me abi fa hi do shefu dati. A day di dem. A day di wan fu de abob manjay kaimine baka. Pets. Of wan fu de ta lili peter. Wan fu de ta man dape. A day di wan fu de man di she kaimine baka. Kaimine. Dam no do you next. Dat tem yo go live ang. Tem yo go live tap yang ayang. Tem yo go live tap you anga you kaulo basi tok. A day di yo kaimine baka. Dat tem yo go live tap you anga you kaulo basi. Da day de. Da abob pe boko direct. Ado she di me ade over abob. Ado she di PG abi. Mi abuan kopi fa dossier dati. Mi abuan kopi fa dossier dati. Dus a day di de mayay kaimine baka. Te wei buku, te wei kamisa tok. Dai pubei. A day di de mayay kaimine baka. A day abo pe boko direct. Fugadu me tagi. Ai. Dus mensen dat ons aan me juja. Dat om even de manja e bla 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 soms e bla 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 bla. Mensen na lei na jarusu de jarusu ta Benny Miranda. Na jarusu ta Benny Miranda. Alagado de me blok de kaulo disi. De goede niet nagesproken. Alagado de me blok de kaulo. Maar de kom bla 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 de jarusu walo skeer mij tanga wan skoit walo skeer mij tanga wan walo skeer man. Na jarusu. Van voor de of me voor section. Van voor de of me voor washabo. 2020 kasani sa de abob man ko dunanga wina washabo anga section. Asani sa de abob man ko dunanga wina washabo anga section apura. Bijna mi no wanu wi moro yare. Bijna mi no wanu wi moro. Mi no wanu wi moro. Want de meisjes janga wou pasa mi no wani. Ik wil niet. Bijna mi no wanu wi moro yare. Asandi de abobos kon doen na washabo anga section anga de ingi mei dape. A he dossier u abi. Ala de papieren, ala de foto, ala de bewijzen u abi. Asani di de abobos go do dape na washabo anga section anga de ingis mana apura. Boy, anobu fu misbruiksma yere. Anobu fu misbruiksma.
Ano boom voor misbruiksman. Asandi de man die zich ook aan de ingi dape. Asandi de man die zich ook aan de ingi. Na washabo anga section. Apura. Gadu ostaf we no kaulo. Gadu ostaf we no kaulo san jogo donga de ingi dape. Gadu puru kaulo giwi. Gadu soiwi. Dus de ingi fu washabo anga section. De ingi fu washabo anga section apura. De ingi dati. Bijna mino wan wi moro ere. Asan sa umeke de muises kon do dape nga wi dape. Asan sa umeke de muises kon do dape. Ik heb bijna geen zin meer hoor. Bijna heb ik geen zin meer. Ja, maar mag, ja. Bijna heb ik geen zin meer. Dus mensen, te de man die si etaki de sanif ding, mama prima dem. Te yere wa mai kongitori over Benny Miranda. Te yere de mai kontak wantori over Benny Miranda, mama prima de man dat pura itapu. Mama prima taki Benny Miranda takso. Te yere de muizen bepalen voor de muizen, ik contactie, ik kon roddelen over Benny Miranda. Mama prima de pura itapu. Ajarusu de man ejarusu, me herhaal. Dus te takanga desma disi i me herhaalt ook. De arbeiders sami abe orokogi minono, de arbeiders sai orokogi minono. Isabo me kaulo money me pai. Isabo me money me pai. Nou, voor de man money na itana baka. Den pokline man sai cha sai ko orokogi mi den pokline man den man sai ko lever santi gimi. Isabo me santi e kost. Isabi omo wan kaulo sant. Isabi omo wan kaulo terug santi e kost. Isabi omo wan terug santi e kost. Wan kaulo terug santi. Isabi omo e kost. Isabi omo min santi. Dus de man say bla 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 bla, de man say bla bla bla. De man say woko gimi no. Sabo me money me pay de man. 1000 SRD per dag, 1200 SRD per dag, 1500 SRD per dag, 2000 per dag. Nou me money. Zonder problemen. Zonder problemen. Dus tegen de kaulo, tegen bepaalde kaulo muizers, e kontagi bla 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 bla, kontagi jongens en bla bla bla. Na jarusu de jarusu. Ademan di enyam bravo gogo, na deman di ando bravo, ademan dat e contact des en dat. Deman di je kon bla bla, omdat deman di si ewani. Deman di si ewani dat imus dena den ondro tok, teino dena den ondro. Teino dena den ondro da imu dede, want imu dena den ondro. Zo willen ze, im dena den ondro. Dan voelen ze zich goed. Teino dena den ondro, da imu dede. Zo den koude muizers die ze denken bepaalde voeding. De goede niet nagesproken. Als we koude kamoksi meka ma pampang awaf te lezen toch. Kamoksi. Leeuwreed. Kamoksi. Amai lemo dagu. Dan ons man zorg me dat ja. Im respecteer kamoksi. Zo toe koude respecteer kamoksi. Kamoksi anos ma voor respecteer. Kamoksi lemo dagu. Taigen taki miranda taki zo. Kamoksi. Kamoksi amai lemo dagu. Tagi kamoksi taki miranda tak so kamoksi elemo dagu. If no be de scout tok, if kamoksi no be de scout wan kaulo ma pam pam ye slap yo whipping bay. Finja do dito Kamoksi amai lemo dagu. Da wa mau ko so mi takia im respecteer kamoksi. O kamoksi, de manda ja no sma fu respect. Kamoksi, de kaulo manda ja no sma fu respect. Wa masai lei Wama say lei mina i respecte so wan kaulo man. Bravo se fe lei no kaulo. Ala de man dija lei man. De mai lei. Bravo leiga Sabina. Meke o me leiga Sabina. Meke o me leigi Diana Poki. Meke o me lei da a kaulo kamoksi. Mai leigi mi. Taki ben niet meer aan de staatsgevaarlijk. Ben niet meer aan de verstoororde. Ben niet meer aan de volksgezondheid in gevaar gebracht. Ben niet meer aan de ome kaulo sani kamoksi. Anga baka feshenke babung. Gamba feshenke kwata. Ataku di ataku. Da mai legi mi go meke ome lei. Kamoksi. Ataku di takui. Baka feshenke kwata. Mama prima you. Alleen die legi mi kamoksi. Taki mi staatsgevaarlijk. Mi verstoororde. Mi tja volksgezondheid ko in gevaar. Mi go pai kan hai. Pai kan hai om en dala. Lasi om en dala na kan hai.
pai kan hai, ome kaulo amen kan dala mi pai kan hai. Tja you go naar rechter. Mi winning a heer kaulo zaak. No wan kaulo schade vergoeden mi vende. No wan kaulo money mi vende. Tot mi winning a heer kaulo zaak. Kamoksi, ade ma pang pasan dat je doang asma. Ataku di taku. Iba kafe shenke kwata. Iba kafe shenke enke gorilla. Ataku di taku. En legisma e wakai lega folot. En legisma. Mi wa unom chade san dat kwami ere. Unom chade san dat kwami. Unom chade san dat kwami. Adoshei. No adoshei di mi abi over abop. If mim go no 100% life tap abop. Abop boko. A minister dape. A minister voor grondzaken dape. A dossier die me abi overas ma dati. If mi go life tapas ma dat kan jago kidi direct. A osujai bou dape. A osujai bou dape na Leiden ting A. Na Leiden ting A. Leiden 11, Leiden ting A of Leiden ting. A minister. A osujai bou dape. A minister. Pia fen jago ron dati. Pia fen jago ron dati. A fufu agron dati dok. Mina e fufu gron, mina bai me bai gron. Mina e fufu gron, mina bai me bai gron. Dus desma disi mu keni anga mi. Umu keni anga mi. Umu voorzichtig anga mi. Adei duwe opo mo fu kaimi ne baka. Dat temno golaifa abop tapu da abop boko. Mi bali uka. Mi soyu uka. Adei duwe fu velini. Adei duwe kon fu velini baka klets mi. Adei duwe fu velini baka. Temno golaifa abop tapu abop e boko. Abop e boko mi bali uka. En akaulo kamoksi asan zamandu. Mi no man vergeven man dati. En die de man kon val mi aan. A Sofia de man kon val mi aan 20. De sem abop maja. De man kon val mi aan dape 20 man tegen wamang. 20 man tegen wamang. Daar sem kaulo mapima kamoksi disi. Daar man go se kasanyanga de kaulo man fu kapitaal delict. Want to juka skotu dape. Daar de kaulo mapima disi. De man pota kaulo zaak in de doofpot. De man pota sani in de doofpot. Daarom het zo. De man is na criminele. De man zei ze doe de sandati toch. Na criminele doe de sandati. Criminele. Kamoksi anga bravo pa de mapima dis de man pota het kaulo zaak in de doofpot. Na criminele doe de sandati. Kapitaal delict dape. De skotu sandape. De man is na criminele. If je pot die zaak in de doofpot, dan ben je een crimineel. Na criminele pot die zaak in de doofpot. Ben je meer dan dat zo. Lieve mensen, Oetamboom. Groetjes, bye bye, ciao.